وحسن الختام. طه صل وسلم على المعلم سيدي معلم يا حبيب الله. صل وسلم على المعلم سيدي محمد يا حبيب الله. أتى رسول الله الرحمة المهداة. أتى حبيب الله النعمة المسداة. أتى رسول الله الرحمة المسداة. أتى حبيب الله النعمة المسداة. بحسنه وديان سمراء لحيته والوجه ما أبهى. البدر طلعته بالحسن وديان سمراء لحيته والوجه ما أبهى. صل وسلم على المعلم سيدي محمد يا حبيب الله. صل وسلم على المعلم سيدي محمد يا حبيب الله. أتى رسول الله الرحمة المهداة. أتى حبيب الله النعمة المسداة. أتى رسول الله الرحمة المهداة. أتى حبيب الله النعمة المسداة. صلوا على النبي محمد. Ya, langsung pada acara dipersilakan, Mbak Maniah, ya, yang akan memandu jalannya acara di kesempatan malam hari ini. Baik, kepada adik-adik yang ada di belakang sana untuk dipandu oleh ustadz-ustadzahnya. Bagian lake'an bisa dibawa dengan kursinya ke sini, ya, agak maju ke depan. Dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang kami ta'zimi pendiri Pondok Pesantren Nurul Huda, yakni Kiai Haji Raden Muhammad Imron Syahruddin. Yang kami hormati pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda, Kiai Khazin Imron beserta jajarannya. Yang kami hormati para jajaran kepala sekolah di bawah naungan Yayasan Ali Imron dan para asatid wal asatidah Pondok Pesantren Nurul Huda. Dan yang kami hormati pula panitia yang telah menyumbangkan tenaga dan pikiran untuk mensukseskan acara pada malam hari ini, serta teman-teman yang kami banggakan. Hadirin yang berbahagia, kami selaku Master of Ceremony akan membacakan rentetan-rentetan mata acara yang akan berlangsung pada malam hari ini. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, nafiri kalam ilahi. Acara yang ketiga, sambutan. Acara yang keempat, menyanyikan Mars Pondok Pesantren Nurul Huda. Acara yang kelima, penampilan-penampilan sekaligus pembagian hadiah. Acara yang keenam, sholawat qiyam, merupakan acara puncak kita pada malam hari ini, yakni penutup yang akan ditutup dengan doa. Mari kita buka acara pada malam hari ini dengan pembacaan Ummul Quran. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Menginjak acara yang kedua, yakni pembacaan ayat suci Al-Quran, kepada Ananda Revan Khairul Razikin dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الطارق. وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع. إنه لقول Kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngonjhughâghi rasa pojhi sokkor dâ' ka hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, amarghâ è malem mangkèn bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè sehat, èparèngè sempat bisa bermuwajahah, bermujalasah dâlem rangka tasyakkuran, asokkor atas sacem-macemma nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus èngghi ka'dinto nè'mat pottra-pottrè sè ampon èhias sareng para ghuru, èhias sareng para masyayikh kalabân èlmo-èlmo pangataowan. Malar mandhâr kalabân bâdâna sokkorra bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi tambâ'na kaberkatan, tambâ'na kamanfaatan dhâri sacem-macemma èlmo sè ampon èkaollè sareng para santrè dhâri PAUD kantos ka SMK. Amin, ya rabbal alamin. Shalawat tor salam malar mandhâr tetep tercurah limpahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi kita, èngghi panèka Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân pangarep malar mandhâr bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, para santrè, para na' poto, ghuru, ustad, ustadzah, para alumni, serta para wali santri, malar mandhâr èakowa sebagai umat beliau, ngaollè syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè samè molja, singkat bisaos, abdhina selaku ketua panitia, ongghuna sangat tidak diharap kehadirannya oleh para Anda semua, dikarenakan Anda semua sangat menunggu penampilan-penampilan dari putra-putri Anda semua. Tapè dhân kaulâ ka'dinto parlo tampil. Anapa? Kaulâ ketua panitia. Yang pertama, abdhina ka'dinto ngatorraghi mator sakalangkong, karna lagghu' dhân kaulâ ta' sambutna polè. Lagghu' ka'dinto acara inti, tadsipul ta' sambutna polè, èparèngaghina ka pangasuh. Dhâddhi, samangkèn abdhina parlo aparèng onèng beberapa hal. Sè nomer sèttong, abdhina ngatorraghi mator sakalangkong atas kerjasamanya, atas sadhâjâna bhântowan para ajunan sadhâjâ. Bhâghus bhântowan sombhângan sè aropa obâng, aropa tenaga, aropa pèkkèran, tor laèn sapadâna. Parlo èkaghâli, kaangghuy haflatul tasyakkur neng è malem mangkèn, neng è taon mangkèn ka'dinto, abdhina yang diangkat selaku ketua panitia sareng para kepala-kepala sekolah, abdhina ka'dinto mengedepankan kerjasama dari para alumni sareng para wali santri. Mèlana abdhina dhâri malem Setto ka'dinto alako asareng para alumni, alako asareng para santri, moghâr perrèng, amasang bul-ombul, dan lain sebagainya. Ka'dinto dhâri Titin Decoration, Ibunda Nanda, èngghi, ka'dinto sè ahias molaè ghellâ', sampèyan tèdung nyaman neng è romana. Ka'dinto ahias molaè ghellâ' ghi' dhuhur. Ka'dinto wali santri. Kemudian lampu-lampu ka'dinto koordinatorèpon Bapak Ruslan Arif. Kemudian dhâri sound ka'dinto koordinatorèpon Usfi sakanca'an. Korsè sareng sadhâjâna ka'dinto dikomandani sareng para alumni, dikomandani sareng para santri, dikomandani sareng para wali santri. Sè ka'dimma tojjhuwânèpon, èstona ka'dinto nyo'on sapora sabellunna. Na'-kana' alako, para wali santri ka'dinto alako, bânnè semata-mata karna Tadsipul selaku ketua panitia. Tojjhuwânèpon sèttong èngghi ka'dinto ngamrih barokah para ma'asis, otamana Hadratus Syekh Kyai Muhammad Imron Syahruddin. Ka'dinto tojjhuwânèpon. Begitu juga ghulâ sareng ajunan sadhâjâ nyantrè neng è ka'dinto. Dhân kaulâ segghut ngatorraghi dâ' na'-kana'. Sadhâjâ santrè Nurul Huda Ali Imron ka'dinto, saporana, saporana, jhâ' sakè', la, jhâ' sakè' atè. Abdhina ngatorraghi sè saongghuna. Sadhâjâ santrè Yayasan Ali Imron Nurul Huda ka'dinto bânnè santrèna Tadsipul, bânnè santrèna Kè Vivi, bânnè santrèna Nyi Robiah, sareng laènna. Ka'dinto santrèna Kè Imron sadhâjâ, malar mandhâr èako'na. Sadhâjâ santrèna Kè Imron. Jadi, segala bentuk pengabdian kita dâ' ka lembaga ka'dinto semata-mata pengabdian kita kepada sang guru kita, èngghi ka'dinto Hadratus Syekh Kyai Haji Muhammad Imron Syahruddin, malar mandhâr bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èako sebagai santri beliau. Malar mandhâr bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngaollè limpahan barokah tor manfaat ilmu dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Sè terakhir, mator ta' langkong nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna manabi bâdâ hal-hal kakalèpan, mongghu para ajunan sadhâjâ dâri malem mangkèn sampè' ka lagghu', dâri ponapa'a bisaos sè èpangghi'i sareng ajunan, jhâ' lo-panglowan ka pasèra, panglo abdhina selaku ketua panitiaèpon. Tadsipul, ya. Kabbhi ponapa bhâi, bâdâ sè ta' ghenna mèrèng. Tadsipul, ya. Saka'dinto, ghi. Dhâddhi, sè saterrossèpon, abdhina ka'dinto hanya akan memberikan informasi. Yang pertama, nyo'ona tolong bahwa lagghu' ka'dinto kita start dari jam 7 pagi dari balai desa. Pakambhân lao' pawai. Bâgiyân santrè lakè' sè èwisuda, manabi santrè binè' ngambâ' neng è kanto. Sareng PAUD, sareng MI sadhâjâna. Santrè lakè' sè wisuda, sareng santrè lakè' sadhâjâna sampè' ka PAUD ka'dinto pawai jam 7. Sudah start dari lapangan ka'dinto ghi. Sè nomer dua, abdhina pèra' aparèng onèng, pèra' aparèng onèng bahwa dhâri sadhâjâ sombhângan ka'dinto, dhâri sadhâjâ sombhângan sè ampon èsombhâng sareng ajunan ka'dinto èstona manabi nganggar secara ongghuwân ka'dinto ta' dhugghâ, ghi. Dhâddhi manabi bâdâ sampèyan ètanya, "Ghâbây apa pèssè 150?" Ka'dinto ta' dâpa', bhunten. Ta' cokop. Tapè sareng panitia èkop-cokopaghi ka'dinto. Èkala' ghânè' sakonè' èbâng. Akadhiyâ nèka, palèng bhunten ghun aparèng sajâzâ'ân. Aparèng saikhlassa. Terros, hadiah-hadiah. Hadiah-hadiah ka'dinto engko' noro' lomba, ma' ghun ollè centong. Bâgiyân PAUD, ghi, ma' ghun ollè pèrèng. Jhâ' abâs hadiana. Sampèyan terros tettep aberri' support dâ' kana' potona. Sip, Boncong. Sip, bân. Ghulâ noro' lomba kèya. Binè ghulâ noro' kèya. Ghi nyombhâng kèya padâ, ècapo' 150 kèya padâ bân pèyan. Dhâggi' polana ngoca' ketua panitia, pas ta' ècapo', ècapo' kèya ètagi bân Tat Ulfa. Ma' Tat Ulfa rona. Naghiyân. Ètagi kèya. Noro' lomba, lomba kèya dân ghulâ. Noro' lomba bân binè nèka. Lomba napa kassa' can? Acarèta. Jhâ' pas èancam dân ghulâ, ghi ghâgghâr nolès ghulâ. Tolès, tolès, jiyâ. Lomba lagghu'. Mon ta' ètolès, ta' èberri'â engko' jâ' bân jâ. Ghi tolès bân ghulâ. Tako' ta' èberri' hadiah maksodda. Hadiah dâri nyemmot mandhâr ngennengnga. Saka'dinto dâri abdhina. Nyo'ona tolong, nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna, dhâggi' palastarè. Jhâ' ghun marè dhibi', dhâggi' polana ana'na lastarè tampil pas molè, ampon. Ghi, palastarè, dhigghâl ka'dinto sataon sakalèyan. Kita nikmati bersama-sama, kita lihat bersama-sama, kita nilai bersama-sama. Saka'dinto dâri abdhina korang langkongèpon nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya kami haturkan terima kasih. Menginjak acara yang keempat, menyanyikan lagu. Menginjak acara yang keempat, menyanyikan lagu Mars Pondok Pesantren Nurul Huda. Kepada yang bertugas dipersilahkan. Hadirin dimohon berdiri. Kepadanya disampaikan terima kasih. Hadirin dimohon duduk kembali. Memasuki acara yang kelima, penampilan-penampilan, di mana pada malam hari ini kita akan menyaksikan penampilan-penampilan. Penampilan yang pertama, pidato yang akan disampaikan oleh Wardatul Maulidiyah. Penampilan yang kedua, mars yang akan disampaikan oleh kelompok D PAUD. Penampilan yang ketiga, penampilan laki-laki oleh PAUD. Penampilan yang kedelapan, tari Datang Jare dan Perabesan oleh Sifana dan Siti Khadijah. Penampilan yang kedelapan, peraga ayat dari lagu Perpisahan MI. Penampilan yang kesembilan, tari Samman SMP oleh Wardatul Maulidiyah. Penampilan yang kesembilan, drama oleh SMK. Penampilan yang ke-10, tari Samman, maaf, kami ralat. Penampilan yang ke-10, penutup. Kita panggil penampilan yang pertama, pidato yang akan dibawakan oleh Wardatul Maulidiyah. Kepadanya dipersilahkan. Itu sampaikan bahwa lomba yang pidato itu juara satu lomba pidato. Terus yang puisi nanti juara satu lomba puisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang saya takdimi pendiri Pondok Pesantren Nurul Huda, yakni almarhum Kiai Haji Raden Imron Syahruddin. Yang saya takdimi pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda, yakni Kiai Khazin Imron beserta jajarannya. Dan yang saya hormati segenap tamu undangan yang hadir pada malam hari ini dan teman-teman seperjuangan yang saya cinta sayangi. Yang pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana telah memberikan kita rahmat, hidayah, serta maunahnya hingga kita bisa berkumpul di tempat ini guna menambah ilmu pengetahuan. Sholawat dan salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana telah mengangkis kita dari alam kebodohan menuju dengan indahnya suasana alam yang penuh dengan ilmiah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Pada akhir zaman ini, pantaslah kalau kita berucap, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya kami milik Allah dan kepada-Nya kami akan kembali. Dengan artian, susah dan senang kita mengadu kepada Allah. Sebab apa? Tentunya wajar jika kita bergembira selagi iman dan Islam dalam genggaman kita, dan akhlakul karimah menjadi perhiasan kita dalam kehidupan sehari-hari. Tetapi, alangkah ironisnya jika iman dan Islam sudah melayang dari genggaman kita dan akhlakul karimah tidak lagi menjadi perhiasan kita dalam kehidupan sehari-hari, tapi kita dalam keadaan bahagia. Padahal, kalau kita kehilangan uang saja, Masya Allah, kita susahnya setengah mati. Tetapi, jika kita kehilangan iman, Islam, dan akhlakul karimah, kita tetap tenang-tenang saja, seakan tidak terjadi apa-apa. Di era globalisasi ini, budaya-budaya Barat sudah banyak menguasai negara kita. Maka, pantaslah kita berhati-hati. Takutnya, jika kita tidak berhati-hati, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya disampaikan terima kasih. Selanjutnya, yakni pembacaan pemenang lomba tingkat PAUD. Bintang anak PAUD, kategori sering datang awal. Juara pertama, Hafizah. Juara kedua, Thayyibah. Juara ketiga, Ahmad Rifki Mubarak. Juara keempat, Ahmad Lutfan Nafis Ubaidillah. Juara kelima, Alfino Nazril Irawan. Juara keenam, Muhammad Alvin Khairullah. Kategori paling rapi, juara pertama, Muhammad Raihan Qaidul Khair. Juara kedua, Najla Kiswatul Mukarramah. Juara ketiga, Haula Nanda Fitria. Juara keempat, Lubna. Juara kelima, Naila Maulidia Syakira MS. Juara keenam, Ahmad A'lil Alsyi. Juara ketujuh, Nasrul Fuadi Aldiansyah. Juara kedelapan, Diana Nuril Kamilia. Juara kesembilan, Wildatul Jannah. Dan juara ke-10, Muhammad Hafid Sya'roni. Dan yang terakhir, Inayah Wulandari. Kategori percaya diri, juara pertama, Muhammad Wafi Rabbani. Juara kedua, Muhammad Raufasya Elhamdi. Juara ketiga, Vina Asyiqatul Firdausi. Juara keempat, Kamila Naura Zaida Agustin. Kepada penanggung jawab, Ustadzah Tartila dan Ustadzah Muzayyana, untuk memberikan cindramata. Kepada para penerima hadiah dipersilakan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Dilanjutkan pada pembacaan lomba-lomba kategori Ibu PAUD. Kategori lomba sholawat, juara 1 kelompok Bunda Zilmi, juara 2 kelompok Bunda Reni, juara 3 kelompok Bunda Rafa, harapan 1 kelompok Bunda Najla, dan harapan 2 kelompok Bunda Diana. Kepada para pemenang dipersilahkan maju ke depan atau yang mewakili. Lanjut lomba kedua, lomba bakiak. Juara 1, kelompok Bunda Nafis. Juara 2, kelompok Bunda Zilmi. Juara 3, kelompok Bunda Lubena. Kategori lomba, kategori lomba latar bola, juara 1 Bunda Syakira, juara 2 Bunda Nazril, juara 3 Bunda Hafizah. Lanjut kategori lomba nyo'on ghedhâng. Juara 1 Bunda Syakira, juara 2 Bunda Nazril, dan juara 3 Bunda Rafa. Kategori lomba estafet karet, juara 1 kelompok Bunda Raihan, juara 2 kelompok Bunda Najla, juara 3 kelompok Bunda Nafis, dan juara keempat kelompok Bunda Al. Kepada para pemenang atau yang mewakili dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Kepada Ustadz Tartila dan Ustadz Muzayyanah diperkenankan untuk memberikan hadiah. Iya, kepada semua guru PAUD. Iya, Bu, belum. Iya. Iya. Ini wasu mau, Bu, Bu, pon, nana mancing yang atas, Bu. Apaan, Bu, nasi merah? Cok, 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 cok. Lomba bakiak, bakiak. Kepada para juara untuk meninggalkan panggung kehormatan. Lanjut kategori lomba merangkai kata. Juara satu, kelompok Bunda Reni. Juara dua, kelompok Bunda Najla. Juara tiga, kelompok Bunda Al. Kategori lomba cerita, juara satu Bunda Zilmi, juara dua Bunda Kainu, juara tiga Bunda Diana. Kategori pengisian buku penghubung, juara satu Bunda Najla, juara dua Bunda Royhan, juara tiga Bunda Aldi, dan juara empat Bunda Toy, dan juara kelima Bunda Hafizah. Kepada para pemenang dipersilakan menuju panggung kehormatan. Oh. Kategori pengisian buku penghubung, juara satu Bunda Najla, juara dua Bunda Royhan, juara tiga Bunda Aldi, juara empat Bunda Toy, dan juara lima Bunda Hafizah. Kategori juara lomba cerita, juara satu Bunda Zilmi, juara dua Bunda Kainu, dan juara tiga Bunda Diana. Kategori lomba melipat, juara satu Bunda Lubena, juara dua Bunda Alvin, dan juara ketiga Bunda Royhan. Kepadanya dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Kategori juara melipat, juara pertama Bunda Lubena, juara kedua Bunda Alvin, dan juara ketiga Bunda Royhan. Kepadanya dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Selanjutnya, pemberian cindramata dan kenang-kenangan oleh kelompok D kepada Ustadzah PAUD Edelweiss. Kepada kelompok D untuk memberikan kenang-kenangan. Kepadanya dipersilakan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Penampilan itu, Pak. PAUD, penampilan PAUD. Penampilan. Iya. Penampilan selanjutnya, penampilan Asmaul Husna, PAUD. Maaf, kami ralat. Penampilan selanjutnya, penampilan perempuan oleh Nanda dan kawan-kawan. Kepadanya dipersilahkan. Yang ketiga belum? Yang ini harus. Sebagai persiapan penampilan Asmaul Husna PAUD. Alamattè ana' soleh iku papat, patane mu'min anut ing syariat. Kang dhiyèn lisanè alus ngandikanè, kapindho mulyaaken ing wong tuwanè. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya diperkenankan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Selanjutnya, kategori guru terbaik PAUD Edelweiss. Milhatus Sulalah, S.Pd. Kepada Ustazah Halimatus Zuhriyah, S.Pd., diperkenankan untuk memberikan kenang-kenangan. Kepadanya dipersilakan untuk menaiki panggung kehormatan. Kepadanya dipersilakan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Lanjut pada penampilan puisi dari Putri Nazila Nuril Azkia, merupakan peserta juara lomba puisi. Kepadanya dipersilahkan. Cek. Salam seni dan budaya. Guruku tercinta, karya Ibunda. Di dalam ruang kelas yang sunyi, duduklah seorang guru, tulus dan bijaksana. Senyumnya hangat, pelukannya nyaman, menyinari hati kami dengan sinar cahaya. Kata-katanya mengalir seperti sungai, membawa hikmah, ilmu, dan kebijaksanaan. Dia adalah penerang di dalam kegelapan, mengajar kami tentang ilmu. Tapi waktu berjalan begitu cepat. Guru tercinta, saatnya perpisahan. Air mata mengalir, hati kami hancur. Kami merindukanmu tanpa batas dan akhir. Kau takkan pernah tergantikan. Cahaya yang kau bawa ke dalam kelas, kami akan selalu mengenangmu. Guru tercinta, dalam doa-doa kami yang tulus. Terima kasih telah memberi kami sayap untuk terbang ke langit pengetahuan. Meski kita berpisah, di dalam hati kau akan selalu menjadi pahlawan sejati. Sekian. Kepadanya disampaikan terima kasih. Penampilan yang selanjutnya, Asmaul Husna oleh PAUD Edelweiss. Kepadanya dipersilahkan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, Penampilan selanjutnya, penampilan laki-laki PAUD. Kepada Nafis dan kawan-kawan dipersilahkan untuk persiapan penampilan MI Putra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Madong, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Sunan Gresik kondang ilmu jagane, Sunan Kepadanya disampaikan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Penampilan selanjutnya. Penampilan tarian sholawat oleh MI Al Imron. Kepadanya dipersilakan. Persiapan apa, MI, kan? Yanık gönüller hep zikrederler, aşka gelirler, kalptedir eller. Oldu muhabbet, canım Muhammed, Habibin Ahmet, ale rahmet. Oldu muhabbet, canım Muhammed, Habibin Ahmet, aleme rahmet. Ya Rabbi salli ala Muhammed, Muhammed. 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 Tekbir, salat getirdi diller, senin aşkından açıldı eller. Yeşerdi bu gönüllerde güller, kalplerin nuru, aşkın sururu. Tekbir, salavat getirdi diller, senin aşkından açıldı eller. Yeşerdi bu gönüllerde güller, kalplerin nuru, aşkın sururu. Ya Rabbi salli ala Muhammed, Muhammed. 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 Ey şanlı Nebi, ey kutlu Nebi, her hayırın başı sensin efendi. Hasretin her an yakar bizleri, dertlere derman sevgili Nebi. Hasretin her an yakar bizleri, dertlere derman sevgili Nebi. Ya Rabbi salli ala Muhammed. محمد، محمد. يا رب صل على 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 محمد، محمد. Kepadanya disampaikan terima kasih. Selanjutnya, yakni pembagian hadiah Satuan Pendidikan Yayasan Al Imron. Lomba cerdas cermat, juara satu, Farah Ar-Rafidah, juara dua, Alfan Nuril Hakiki, juara tiga, Tanzilia Katsira. Kategori sambung ayat, juara pertama, Qonita Inna Salsabila, juara kedua, Irhamni Amelia Izzat, dan juara ketiga, Siti Lailatul Mukammilah. Lomba Mars Nurul Huda, juara satu, Khotijatul Qudsiyah, juara dua, Maria Ulfa, juara tiga, Bunga Rahmadania Putri. Kepada nama-nama yang telah disebutkan, dimohon untuk naik ke panggung kehormatan. Kepada Nyai Izzatul Aziyah diperkenankan untuk memberikan hadiah. Persiapan penampilan tari Ratoh Daro dan Perbesen. Dari MI Al Imron. Kepada Nyai Izzatul Aziyah dan pemenang lomba diperkenankan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Penampilan selanjutnya. Penampilan selanjutnya, yakni tari Ratoh Daroh dan Perbhesan. Kepada MI Al Imron dipersilahkan. Kasongkan, akella' kasongkan bârâs nèka saè, atemmo apangghi nemmoni mangghi'i ngabâs ngolatè. Nèka sobung pèssè, nèka obâng ta' ollè, nèka ta' kèngèng. Aghâbây abhâti akemmè asennè, toju'an nèka alèngghi. Rasopan ajhâlân malampa, mandi asèram èsoro'è pakon amèta langkong. Kopèng nèka karna tanang, nèka asta koko panèka kanaka. Kapènè ajunan budiyân bingkèngan molè artèna palèman. Arèya panèka acokor akol kanyaman nèka asma. Ngibâ abhâkta patè atènjhâ ghighi bâbâjâ. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maulana Makdum. Sunan Rajat Raden Qasim. Sunan Kalijogo Raden Syahid. Sunan Muria Raden Umar. Sunan Kudus Ja'far Shadiq. Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'as syani wad daraji, arfatan ya jiradal alamin, ya uhailal judi wal karami, li wal karami. Sunan ngene. Sunan Rajat pepali pintune, Sunan Kalijogo ayangane, Sunan Muria ngemmo tradisine, Sunan Kudus gedhe toleransine. Gunung Jati politike, ayo padha eling salawase, ya Rasulullah, salamun alaik. Asyari wa daraji, asbata ya jiratal alamin. Ya uhailal judi wal karami, li wal karami. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya disampaikan terima kasih. Selanjutnya, pembagian hadiah. Lomba merangkai kata, juara satu, Rini dan kawan-kawan. Juara dua, Amelia Imroatin Novila dan kawan-kawan. Juara tiga, Ningsih Suhartini dan kawan-kawan. Lomba bola joget. Juara satu, Ilham Ubaidillah dan kawan-kawan. Juara dua, Rizky Maulana dan kawan-kawan. Juara tiga, Bagas Megah Saputra dan kawan-kawan. Kategori kursi joget, juara pertama. pertama, Ningsih Suhartini. Juara kedua, Irhami Amelia Izzati. Dan juara ketiga, Maria Ulfa. Kepada para pemenang lomba dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Siapa yang mau maju? Kepada ustazah lagi. Iya. Kepada nama-nama yang telah disebutkan, berkenan untuk menaiki panggung kehormatan. Lomba merangkai kata, juara 1, Rini dan kawan-kawan, juara 2, Amelia Imroatin Nafila dan kawan-kawan, juara 3, Ningsih Suhartini dan kawan-kawan. Lomba bola joget, juara 1, Ilham Ubaidillah dan kawan-kawan, juara 2, Rizky Maulana dan kawan-kawan, juara 3, Bagas Mega Saputra dan kawan-kawan. Lomba kursi joget, juara 1, Ningsih Suhartini. Juara 2, Ilhami Amelia Izzati. Juara 3, Maria Ulfa. Kepada Ibu Laili diperkenankan untuk memberikan hadiah. Kepada pemenang juara diperkenankan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Penampilan selanjutnya yaitu tari Saman dari SMP IT Al Imron. Kepada Wardatul Maulidiyah dan kawan-kawan dipersilahkan. उछाला मेरा चैन, रैन नैन अपने साथ ले गया। नैनों वाले ने, नैनों वाले ने, नैनों वाले ने छेड़ा मन का प्याला, छलकाई मधुशाला, मेरा चैन रैन नैन अपने साथ ले गया। Performance by Abang DJ. Bagaimana? Lanjut. Kepadanya disampaikan terima kasih. Penampilan selanjutnya, peraga ayat dan lagu perpisahan MI. Kepada Fania Rahmawati dan kawan-kawan dipersilahkan. Persiapan untuk penampilan drama SMK. Untuk adik-adik MI, setelah ini jangan ke mana-mana, kita foto bareng, terutama untuk kelas akhir ya. Man-èman nèka, panggung parappa'na ghi' ghântheng. Untuk MI, semuanya jangan pulang dulu. Kita foto bersama di atas panggung nanti di penghujung acara sambil baca sholawat. Zakil Albab, kepada Ananda Zakil Albab, ditunggu teman-temannya. Mator sakalangkong. Ya, untuk MI dan guru MI, terima kasih sudah setia. Walaupun yang lain banyak yang pulang. Zakil Albab, mohon untuk segera. Iyâ, tos ghâllu, Kak. Kerjaan, Mbak. Kenapa pelebaran tengah anak dia? Terus nulis kai. Instrumental. Kata ada instrumen. Kepada ustadz, ustadzah, dan ibu guru, tak terasa 3 tahun sudah kami belajar di sini. Banyak sekali kenangan-kenangan indah yang kami lalui bersama, bercanda dan tertawa bersama. Namun, hari ini, Pak, Bu, kami tidak tahu harus senang atau sedih. Waktu terasa cepat sekali berlalu. Sebenarnya, kami tidak ingin jauh dari ustadz ustadzah. Kami masih sangat membutuhkan ustadz ustadzah. Walaupun kami sering sekali membuat ustadz ustadzah kecewa, membuat ustadz ustadzah marah, tapi kami sadar semua itu karena kasih sayangmu kepada kami. Sampai kapan pun, kami tak akan bisa membalas jasa-jasamu. Dan hari ini, aku mohon kepada ustadz ustadzah, maafkan kesalahan-kesalahan kami. Mana mungkin kami bisa seperti ini tanpa jasa dan doamu. Terima kasih atas bimbinganmu. Terima kasih atas pengorbananmu. Terima kasih atas kasih sayangmu. Terima kasih atas semuanya. Ya Allah, berikanlah kesehatan untuk ustadz ustadzah kami. Berikanlah kebahagiaan untuk mereka. Amin, ya Rabbal Alamin. Kepada kedua orang tuaku, Ayah, cintamu, kasihmu kau berikan padaku. Tulangmu, keringatmu kau berikan padaku. Meski lelah, kau tetap tersenyum. Meski aku sering berbuat salah, kau tetap memberikan senyum dan cinta. Tak pernah sedikit pun kau meminta balasan. Aku tahu, semua itu agar aku bahagia. Kau adalah cahaya, kau adalah pelita, kau adalah penuntun jalanku. Maaf jika aku belum bisa membalas semua pemberianmu untukku. Ibu, kau adalah bulanku yang selalu di hatiku. Ayah, kau adalah mentariku yang selalu menyinariku. Semoga Allah memberi ayah dan ibu kebahagiaan di masa tua nanti. kita berlalu. Belajar bersama menuntut ilmu. Kini aku harus lanjutkan sekolahku, menuntut ilmu tak jemu-jemu. Terasa dalam hati, di hati, sementara waktu telah terlewati. Oh, demi asa yang cerah, masa depanku nanti, biarlah ku tinggal kenangan ini. Selamat tinggal, guru dan kawanku, walau berpisah tak terlupakan. Semoga nanti bertemu kembali. Segala salah mohon diampuni. Kawan, izinkan aku untuk merindu, izinkan aku untuk menyayangimu, izinkan aku untuk menyimpan namamu dalam hatiku, walau hanya kalbu. Kawan, dalam perpisahan ini mungkin akan membuat kita tersadar, apakah itu arti kebersamaan? Apa arti menikahi kenangan? Arti pertemanan dan persahabatan, dan juga arti saling mendoakan. Sementara waktu telah terlewati, oh, demi asa yang cerah, masa depanku nanti, biarlah ku tinggal kenangan ini. Selamat tinggal, guru dan kawanku, walau berpisah tak terlupakan. Semoga nanti bertemu kembali. Segala salah mohon diampuni. Segala salah mohon diampuni. Assalamualaikum. Bahan yang kita perlukan yaitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penampilan selanjutnya dari SMP dan SMK, drama Anak Durhaka. Kepadanya dipersilahkan. Jhâ' sapa bek-lèbek, yâ? Jhâ' la towa lem-malem. Oh. Kakè, Pa'. Lem-malem tèdung bhâi. Apa, Cong? Apaan? Bapa' mellè obât. Makè bi' bâdâ. Dimma pèssèna? Nèko. Nèko. Ella, Cong. Jhâ' la towa ghi' nèko pèssè lolo. Ya Allah, abdhina ma' èparèng pottra nga' nèka, ya Allah. Pasadhârraghi pottrana abdhina, ya Allah. Bân sapora'aghi pottrana abdhina, ya Allah. Apa nèka la bâgiyânna abdhina, ya Allah? Ya Allah. Jhâ' mon bapa' nèko pèssè malolo, ango' bâlâriyâ. Nyaman. Kan rèya mon bâ' kadhibi'i, tompes kèya engko'. Arè bisa nelpon Markelap, rè. Lo, Lap. Iyâ, Lap, iyâ, ghenna', Lap. Iyâ, biyasa, Lap. Iyâ, na'-kana' ngodâ. Langsung. Ku, mè' bâdâ pesta apa, ra? Buh, pagghun, Jelo. Apa, ra? Til-kotil. Ku. Arè aènoman, rè, to. Mending til-kotil, la. Jhâ' nya' kandhâ. Mayu, pas takèr. Ya. Maradun, ko'. Dimma, nyaman? Nyaman? Brr. Mantap, Lap. Bâ mara takèr kèya engko'. Pagghun. Ko' terro nyobâ'â. Arapa? Billahi, mon sè tengko ngabbher. Ega. Sing atas. Kakè tao apa, rè, ta? Apa? Arè bânnè dâmar, to. Apa? Cek-cek bâdâ beng-beng. Aduh. Billahi, kok polè, polè, polè. Usah nya' kan dikaè kan dâ' lolong. Patadâ', ra. Bâh, engko' to. Kakè, ya. Billahi, men terasa. To, kakè ta' tao engko' ghulâ. Arapa? Ko' ghun mangkat, yâ. Napa' jhâlân. Arapa? Arapa? Ngatèla tobur. Allah. Apolè cèkèr bâbât. Ngapa cèkèr bâbât? Hah? Aduh, cèkèr. Coba terros. Iyâ. Aku bentar laèn bhâi, marat. Ko' sèrè. Oh. Arè mon parus terrosan dinna' apa temmo orèng, yâ? Molè bhâi, yâ. To, to. To. Mayu molè, to. Mayu, to, molè, to. Mayu, to. Tako' temmo orèng. To. To, bâdâ dimma, to? To. Mayu, to, molè, to. Mayu, to. Mayu, to. Aduh. Mayu, to. Apa? Til-kotil. Oh, arèya, kala, kala. Apa? Adhu. Mon satèya takajhât ongghu, ya Allah. Mon samangkèn ngatèla' Mekkah. Ya Allah. Arè bi' engko' èghâbây tèdung ghâllu. Marè mimpi indah. Hah. Cap-kecap kan kèna. Korang kata bâri' ro. Lè dimma bessè, yâ? Yâ, ghun-ghun andi' bapa' la ko' tèdung, no. Pola jhâ' rèya sè èpaghâdhâ. Kakè, Pa', apa kor sè èangghuy rèya? Huh, jhâ' la ko' jhubâ nga' rèya. Wah, raka. Adhu. Apa rè? Macor anu, langsung, langsung. Arè cora' bessè rèya. Ih, kala' bânnya'. Kala'. Jhâ' kala', apa ghâbây hajji, yâ? Kala'. Kala'. Jhâ' kala', apa ghâbây hajji? Lè. Di rumah. Bânnya' ongghu bessèna bapa', yâ. Masa? Areng ghâbây nem-ènemman ollè sè jeddhing. Dâ' iyâ. Ghu mayu parong bi' engko' bhâi. Parong? Ghellâ' lagi soro jhâ' bâgi. Ella parong bi' engko' bhâi. Ta' bisa. Sèngko' sè ngajhâk ghellâ'. Ella parong bi' engko' bhâi. Pokon engko' sèngko' sè ngajhâk. Pal-pal yâ, kaduwâ. Huh. Oh, la, parong bi' engko', la. Bi' engko'. Wah, tella bhâghus. Mik, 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 mik. Huh, pèssè. Pèssè. Huh. Ya Allah. Dimma polè tang pèssè rè, ya Allah. Sapè lowang duwâ', engko' bâ'na umroh, ta' dâpa' kèya. Rèng-kèrèng sapa sè ngala' tang pèssè rè? Pola jhâ' entar pamana kacong bhâi. Mè' pola temmo tang pèssè. Dhu, bâdâ apa musibah, Sir? Cong, kacong. Eh, kakè, Teh. Yâ, yâ, toju', Teh. Sangke', Cong. Adhu, sakè', Cong. Bâdâ apa, Teh? Engko' andi' kabhâr buruk. Ma' lepas bâdâ bhâi kabhâr buruk, Teh. Engko' bâri', Cong, nyowal sapè pa-empa'. Duwâ'. Iyâ, duwâ'. Dhâddhi duwâ' bi' engko', yâ. Aro pertama empa'. Sapè empa' èjhuwâl duwâ' bi' engko'. Iyâ. Pa bi' engko' ghâbây mangkat umroh, ro, Cong. Mon engko' ro tèdung. Marè mimpi indah, Cong, engko'. Pa mimpi tobrut engko', Cong. Ma' brut, deh. Tobrut. Ampè tobrut engko'. Engko' tèdung, yâ. Ghâjâghân. Engko' nyarè pèssè, tang pèssè ro èlang kabbhi, Co. Agus, tang pèssè dimma? Tang pèssè èlang kabbhi, jâ' engko'. Tang sapè duwâ' lowang sala. Pas èlang kabbhi tang pèssè, Co. Èlang-èlang dâ' romma, tè. Ma' pas bâdâ pèssè èlang. Bi' engko' sabâ' bâbân bhuruma, sènga'. Bâbân bhuruma? Iyâ. Arè pagghun bâdâ sè ngèco', tè. Wa, palèng. Wa. Engko' asèr ka rowa la. Asèr. Oh. La, salpa'aghi entar ka engko'. Cocok entar ka engko', tè. Iyâ. Dâ' remma, Cong, solusina marè temmo tang pèssè. Ella wis patennang, tè. Engko' ro abhâjing lowar dhisa, sapa ta' kennal ka engko'? Berarti kakè sè dhisa kennal, tè? Iyâ, tè. Sè dhisa kennal? Iyâ, sè dhisa. Sè dhisa? Iyâ. Aduh, ta' sala, yâ, tè. Engko'. Cong, mon kakè kennal rèng sè dhisa, berarti kakè kennal cewek-cewek tobrut. Apa cewek malolo, tè? Ta' sopan, gitu, Pak. Sopan, sopan, sopan. Iyâ, di, Cong, kok lo la bek, di la. Oh, di. Wih, lepas mayu rokok, mayu mangkat. Satèya? Iyâ, mayu. Ta' mangkat lagghu'. Satèya, mayu. Kok ghi' nangis tang pèssè èlang? Aduh, cè' la towa, tè, mayu, tè, mangkat, tè. Oh, iyâ, mayu mangkat. Mayu. Ma' cora' bâ' pèssè, yâ? Ma' lemma' nyoka' ajâm. Longghu, pèssè ongghu dâteng marèn. Kabudiyân, dina. Kabudiyân, kabudiyân. Ta' dhâddhi ritual marèn kor, yâ. Toju', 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 toju'. Engko' tao tojjhuna sèdhâ entar dinna'. Sèdhâ kalèng pèssè, kan? Iyâ, bhender. Ciri-cirina rèya, sè kèlangan pèssè, yâ. Wah. Wah. Stop. Romana rèya bâdâ ghentèngnga. La, ta'. Ta' roma, roma kan bâdâ ghentèng, Jo. Ini tadi roma. Esep, aku ta' ngèdhing ka kopèng. Dukun ridhim rè, Cong. Mau cè' helm. Bân polè romana rowa bâdâ tèghella. Gendheng rè, Cong. Gendheng. Dukun gendheng rè. La, tenang, tè. La bâcaan marè. Roma bukun bâdâ tèghella, Cong. Arè kèng ta' andi' tèghella. Esep. Marèn ghi' jhellingnga ghi' ètrawèngnga. Sapa sè ngèco'? Sè ngèco' rè, tè. Wah. Wah. Wah, sè ngèco' rè, tè. Anèng kakè dhibi', tè. Èghibâ, Cong. Ghutèn sèdhâ la matè jâ la. Abbhu, dukon ro-soro. Yâ mara mangkat. Engko' ghun kencep è kakè, To. Billahi, nyaman tang odi'. Iyâ, pagghun. Kakè ra tang kencan bes. Oh, iyâ, pagghun besti engko' bi' kakè ra. Langsung. Ayo, taker. Lah, ta' osa taker. Weh. Dhâddhi rèya ta' osa taker, Di. Mbak, iyâ, tong tangan, Song. Iyâ, mara mon ta' osa taker. Langsung bhâi rè. Mara dhuli lènong. Mè' dhung saran dhâri bâri' rè, To. Bilâ mon sèttèng ko' ngabbher, To. Layang sèttèng kana' ongghuwân, rè. Suramadu dhâri Nurul Huda sè ketelo, To. Suramadu? Ba, iyâ. Talèn ijo. Ba, bânnè. Apa jhelling, cocok-ngocok? Bânnè, bânnè kakè, owa, ro. Di bârân. Bânnè kakè, owa, ro. Lè, sasongkowan, no, lè, iyâ. Ayo lah. La, paènom polè, Cong. Kan marè padâ ngangka', rè. Malayang ongghu, kan? Malayang ko', To. Ma' sampèyan ènom, To, tolong, To, tako' tèpar dinna' ko', To. Allah! Mè' bâdâ rèng soghâ. Mapanḍi' lakon ngajhi sè, Cong. Tang paman bâdâ dinna'. Apa, Kè Man? Maro-noro urusan rèng ngodâ. Arè bâcana ana' ngodâ. Mapanḍi' kènè' rè, Bapa', Cong. Sabâ' ta' apa-apa, apa kakè? Atokra. Ayo, apa tuju? Kakè la towa, Man. Ta' engko' rè, Man. Jhâ' ghi' no-anu malolo, Man. Lako kalakon sè bâjâ satèya. Jâgâ. Parèng kakè sè ngèco' bâjâna bâbâ. Enjâ', Man. Jengkleng. Iyâ, Man, ko' sè ngala', Man. Apa andi' kalakowan ngajhi sè, Dè? Songko' no-mènoman malolo bi' tang kanca, Man. No-mènoman malolo. Kènèsèr, Bâ' Pancong. Kakè ta' kèra odi' tanpa rèng towa. Cè' andi' kalakowan nga' jârèya. Iyâ, Man. Bapa'na sè dâlem atè. Wah. Ma' pagghun tao. Masa', Man? Wis, oḍi' la jhân kakè gila. Ya Allah. Dhâddhi sè kalako engko' rè sala, ya Allah. Ghân samangkèn bulâ aromasa kasta, ya Allah. Ya Allah. Tang bapa' la tadâ' omor. Dâ' remma engko' ghendheng arèya. Arè engko' usaha entar ka ghuru ngajhi rèya. Marè tèra' kobhurrâ bapa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. حقوق الوالدين. Dhinèng panèka nerrangaghina bânnya'-bânnya' hakka orèng towa duwâ'. Al-walidani huma sababu fi wujudil insani, laula annahuma mastaraha wa laula syaqahuma ma tana'ama. Amma ummuhu, anapon dhinèng ebhuna manossa, fahamalathu kurha, maka akandhung ebhuna dâ' manossa halè malarat. Wada'athu kurha, bân ngalahèrraghi ebhu dâ' manossa kalabân malarat. Wa amma abuhu, bân anapon dhinèng bapa'na manossa, faqad badzala wus'ahu, maka ngongko-ngongko aparèng bapa' dâ' kajembhârânna bapa' è dâlem bhârâng, fima ya'udu ilaihi bin naf'i min tarbiyatihi jismi wa ruhi, sè abâli ma dâ' manossa kalabân manfaatta dâri arabat bâdânna manossa bân rohna insan. Dhâddhi, dâ' sadhâjâna ca-kanca santrè saparjuwangan, torè abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ', mompong ghi' bâdâ orèng seppo. Mon soro sareng orèng towa, dhuli nyander. Cepat untuk menghampiri orang tua apabila orang tua butuh. Dan jangan lakukan apabila orang tua tidak ridho. Jangan lakukan orang tua apabila tidak kengèng, apabila orang tua tidak ridho kepada kita. Ingat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Ridallahu fil walidain wa fi sukhtullah fi sukhtil walidain." Ingat, marahnya orang tua adalah marahnya Allah, dan ridhonya orang tua adalah ridhonya Allah. Dan sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya disampaikan terima kasih. Dilanjutkan pada pembagian hadiah. Kategori azan dan iqamah. Juara pertama, Ilham Ubaidillah. Juara kedua, Muhammad Suaidi Hamdani. Dan juara ketiga, Lukman Al-Hakim. Kategori Hifdzul Quran, juara pertama, Siti Farah Fatimah. Juara kedua, Ahmad Fatir Robbani. Dan juara ketiga, Revan Khairul Rizki. Kategori lomba puisi, juara 1, Lina Kamelia. Juara 2, Eva Datus Soleha. Juara 3, Nazila Nuril Azkia. Lomba pidato, juara 1, Wardatul Maulidiyah. Juara 2, Nazila Nuril Azkia. Juara 3, Ahmad Sultan Al-Farizi. Kepada nama-nama yang telah disebutkan, dimohon untuk menaiki panggung kehormatan. Kepada Ustadz Syaiful Bahri, Magister Pendidikan, diperkenankan untuk memberikan hadiah. Kepada para pemenang juara diperkenankan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Penampilan selanjutnya, puisi berantai oleh Farhan dan kawan-kawan. Kepadanya dipersilahkan. Kepada para pemenang lomba yang belum menerima sertifikat, dipersilahkan untuk mengambil di kantor MI. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya adalah seorang petani. Dan saya adalah maling. Dan saya adalah Tuh. Di pagi hari, saya pergi ke sawah sambil membawa cangkul, dan malam harinya saya mencari ayam orang untuk memberi makan istri dan anak saya sambil memakannya dengan Semen ialah suatu bahan yang memperkuat suatu bangunan yang dicampur dengan Padi ialah awal tumbuhan sebelum menjadi nasi. Nasi tersebut saya curi dari rumah tetangga saya, dan rumah tersebut saya bangun dengan anak-anak buah saya. Dengan demikian memakai bahan-bahan yang higienis serta alami dan dicampur dengan kotoran hewan sambil mencuri sepeda motor yang sangat bagus untuk mempermudah proses pengerjaan gedung yang sangat tinggi agar cepat proses pertumbuhannya dan supaya tidak dimakan oleh maling-maling yang berkeliaran di malam hari dan di siang harinya. Saya berada di bawah terik sinar matahari sambil mengontrol bangunan yang sangat tinggi. Kita sebagai maling harus Jika kita menanam padi, pasti tumbuh padi. Tidak akan tumbuh jagung. Maka sebab itu, kita sebagai maling harus menyelinap dengan diam-diam supaya Sebab bangunan tersebut tidak gampang roboh. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya disampaikan terima kasih. Lanjut pada pembagian hadiah kategori desain kelas. Juara satu. Juara satu jatuh kepada Sekolah Menengah Kejuruan Al Imron. Juara dua jatuh kepada PAUD Edelweiss. Dan juara ketiga jatuh kepada SMP IT Al Imron. Dan yang terakhir jatuh kepada MI Al Imron. Kepada perwakilan dari setiap lembaga dipersilakan untuk maju ke panggung kehormatan. Perwakilan kepada ustadz atau ustadzah dipersilakan untuk menaiki panggung kehormatan. Kepada Kepala Sekolah SMK Al Imron dipersilakan untuk menaiki panggung kehormatan. Kepada Ustazah Hamimah dipersilakan menaiki panggung kehormatan dari perwakilan MI Al Imron. Kepada Ustadz Syaiful Bahri, Magister Pendidikan, diperkenankan untuk memberikan hadiah. Kepada para pemenang lomba diperkenankan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Penutup. Menginjak acara yang terakhir, yakni penutup. Marilah kita tutup dengan pembacaan Alhamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan berakhirnya acara tadi, maka berakhir pula acara pada malam hari ini. Kami selaku Master of Ceremony mohon pamit undur diri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè afotowa ngèrèng, èyatorè. Yang mau foto bersama, yang juara-juara, èyatorè. Untuk operator tanpa musik, èngghi, mator sakalangkong. Luar biasa. Yang mau foto bersama dipersilakan. Untuk panitia, jangan ke mana-mana. Setelah ini kita akan memperbaiki kursi. Akan memperbaiki kursi kembali. Mator sakalangkong. Untuk santri dan panitia, minta tolong nanti kursinya diperbaiki lagi, ditata dengan baik. Yang mau foto bersama dipersilahkan, mumpung masih gratis. Yang dibutuhkan malam ini kursi untuk masyayikh, kemudian kursi ka'dinto èpasèpa' polè, ditata dengan baik. Lakè'an 200, binè'an 200.